I ko political partylu i niŋ Constitutional Review Commission duŋ fanaŋ benta le, ko i ye kuu jamaalu i ye wolu le kacaa jee, ali be wo soto la kibaaroolu to. GT Board, wo le mu wo bundaa ti miŋ ye a loŋ ko itolu fanaŋ ka tubaabu luntaŋolu la kuwolu jiibee ɲiŋ bankoo kaŋ. Wolu ye a yitandi ko kenoo doolu bi jee, state company doolu ye koridaalu soto jee, wolu ɲanta bo la jee le, ali be wo kibaaroo soto la. Angleterre bankoo duŋ fanaŋ kaŋ, i ko moo naani, minnu ye a loŋ ko i ye i la kiitiyo tee ko i ɲanta sanji 10 i be wo le ke la bunjawoo to, tuma la miŋ na i ye kuu ke miŋ niŋ luwaa foota ɲoo kaŋ. Lawyer Martins wolu duŋ fanaŋ be kumandiroo ke kaŋ Gambia diŋolu la, puru i si loo President Adama Barrow kooma ka a faasaa bankoo ɲiŋ dookuwo to. Dembo by Force, i ka a mee foɲo aniŋ i maŋ a bayi, a la yaamaroo la a ka miŋ dii president la diinoo la karoo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Daily News fanaŋ ye a yitandi duŋ ko de, musoolu minnu ye a loŋ ko i be Sukuta saayiŋ teŋ, wolu le be niikuyaa baa kono, bayiri ko mansakundaa miŋ be siiriŋ i ye koo dii itolu la le, i maŋ tara i maakoyi kaŋ i la naakuwo to, ali be wo kibaaroo soto la. Black market, wo le mu marisee ti fondinkeelu ka loo daamiŋ, wolu fondinkeelu fanaŋ ye a yitandi ko wo ye dookuu sotobaliyaa, i ko a ye wo baŋ itolu la karoo la le. I ko Ombudsman, wo le mu jikilateelu la wo bundaa ti, wolu fanaŋ kumata National Assembly memberlu ye ka a yitandi i la duŋ ko de, i la dinkiraa doolu bi jee, wolu sabatoo koleyaata, aniŋ fanaŋ jiikuwo ka batandi baake i la dookuu bundaalu to. Minister miŋ ye a loŋ ko ate le be marariŋ senoo la kuwolu jiibee la bankoo kaŋ, a yitandi duŋ faŋ ko i ka kodoo miŋ dundi puru ka daafeŋolu jaara, a ko a bi taa la le fo dalasi kodoo miliyoŋ 501, ali be wo kibaaroo duŋ fanaŋ soto la. Punch newspaper la kibaari kayitoo duŋ fanaŋ bala, i ye a yitandi ko Nigerianolu wolu le duŋ fanaŋ naata futa vice president la, a la koridaa to daamiŋ ye a loŋ i ye a kontoŋ, ali be wo kibaaroo duŋ fanaŋ soto la. M baadiŋolu, bii kibaarolu to fanaŋ, n niŋ Almaami Fandintaalu miŋ mu United Democratic Party la kumalaa ti, n niŋ a be kacaa soto la n na bii kibaaroo to jaŋ. GMC duŋ fanaŋ na women mobilizer miŋ mu Tida Kijera ti, n niŋ wo fanaŋ be kacaa soto la bii kibaarolu to. Woto, ali be n sola domondiŋ de, m murunta naŋ ŋa naa suboo niŋ kuloo bondaalu ye ɲooto. Friend baa le mu miŋ mu Dembo by Force Bojang ti, ko wo le duŋ faŋo ye kumakaŋo doolu bayi miŋ be dendiŋ kumoo la miŋ ye a loŋ ko i ye wo le fo Dembo Bojang ma ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Dembo Bojang, i ko ate le ka yaamaroo dii president la, diinoo la karoo la. A yitandi duŋ faŋ ko ɲiŋ lookuŋo kono de, kumoo doolu finta minnu ye a loŋ ko i janjanta baake, ka a yitandi duŋ ko ate ɲiŋ Dembo Bojang i ye a foɲondi a la dookuwo la le, walla a faŋo le ye foɲo, aniŋ i ye a bayi dookuwo la. Ko ɲiŋ keta kuma le ti miŋ ye a loŋ ko a janjanta nuŋ baake ate ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. Ko kamma la a la kafuɲoomaa miŋ ye a loŋ i ka a fo a ye ko Karamo Jadama, ate le mu UDP fanaŋ na chairmanoo ti miŋ be North Bank Region. Wo fanaŋ fintita ka a senendi Standard newspaper la kibaari kayitoo bala ko Dembo Bojang i maŋ a bayi, anduŋ a maŋ foɲo a la dookuwo duŋ fanaŋ na. A yitandi duŋ faŋ ko de, ate ɲiŋ Dembo Bojang, ko moo le miŋ ye a loŋ ko, President Adama Barrow wo le ye a tomboŋ puru ka a yaamari diinoo la karoo la ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Ate ɲiŋ Mister Bojang bakaŋ koo le mu, miŋ ye a loŋ i ye a fo ko politikoo a ye wo noo baake ate wo bakawo saatee ɲiŋ kono le. Ko kamma la duŋ fanaŋ United Coalition miŋ ye a loŋ ko i ye a dedaa ate ɲiŋ bankoo kaŋ, i ko ate ɲiŋ Dembo Bojang a kata baake puru ka a je ko coalition ɲiŋ si loo noo ate ɲiŋ bankoo kaŋ. I ye a yitandi duŋ fanaŋ ko United Democratic Party i ye congresso miŋ ke, i ko ate ye ate ɲiŋ Dembo Bojang duŋ fanaŋ tomboŋ ne. Daamiŋ ye a loŋ ko moo maŋ soto miŋ be loo la a fee puru ka a je ko a ye muruŋ a noo to ate be wo palaasoo miŋ to jee. A yitandi duŋ faŋ ko wo koolaa le mu waaliyo naata soto Ousainou Darboe aniŋ President Adama Barrow teema UDP partiyo kono. Bari jamaalu minnu ye a loŋ ko korosirilaalu le mu i ti politikoo la karoo la, wolu ko ate ɲiŋ Dembo by Force a katata Barrow la ka tambi Darboe la. N na hakiloo be a kaŋ ate ɲiŋ President Adama Barrow ye beŋo doo ke nuŋ State House, wo le mu Gambia la wo koridaa baato ti miŋ be Banjul. Daamiŋ ye a loŋ a ko hani a maŋ moo soto a bala, niŋ a ye Dembo Bojang soto, i ko a ko kaaɲanta le. Bari moolu naata ka a je ko beŋo doolu fanaŋ ka ke State House, daamiŋ ye a loŋ ko Dembo Bojang buka maabee nuŋ jee. Ko wo le ye a tinna kumoo doolu fintita ka a fo ko a ye foɲo le walla i ye a bayi a la dookuwo la. I ko ate la ɲiŋ teeroo miŋ mu Karamo Jadama ti, wo fanaŋ be wo seneyandi kaŋ ko a maŋ foɲo a la dookuwo la. I ko ate ɲiŋ Karamo Jadama duŋ fanaŋ naata diyaamu kuu la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ kumakaŋo doolu miŋ fintita ka a fo ko i be UDP la ambassador doolu seendi la naŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. I ko ate ɲiŋ Karamo Jadama duŋ ko President Adama Barrow a ko wo te wo ke la. Ko President Adama Barrow te a daa duŋ na kuu to miŋ ye a loŋ ko a be a la kuwolu murundi la kooma le ate ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ko president noŋ miŋ ye a loŋ ko a kuŋo faata baake. Ate ɲiŋ Karamo Jadama ye a fo duŋ faŋ ko moo loŋ miŋ ye a loŋ ko a siŋo be State House, a siŋo duŋ fanaŋ be Ousainou Darboe la karoo la. A ye a yitandi duŋ ko ate le be diyaamu kaŋ ka ɲiŋ kumakaŋo doolu yitandi ko ate ɲiŋ Dembo Bojang, a ko a maŋ foɲo a la palaasoo to, a ko duŋ fanaŋ, i maŋ a bayi a la palaasoo to ate ɲiŋ bankoo kaŋ, komiŋ ka UDP-nkoolu la ambassadoolu ka i seyindi naŋ bankoo kaŋ, a ko kumoo ɲiŋ duŋ fanaŋ maŋ soto, i ko ate ɲiŋ Karamo Jadama ye wo kuwo ɲiŋ duŋ fanaŋ bayi le. Biriŋ bota wo to, m baadiŋolu, hani bii Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala, ye a yitandi duŋ faŋ ko de, beŋo doo le keta Ocean Bay Hotel, daamiŋ ye a loŋ ko Constitutional Review Commission i niŋ political partylu ye ɲoo je ɲiŋ sibiti tambilaa. I ko ate ɲiŋ kacaa keta kacaa duuriŋ baa le ti, daamiŋ ye a loŋ ko political partylu ye i la miiroolu yitandi la ate wo dinkiraa jeŋ. Pateh Baldeh, miŋ ye a loŋ ate le ka diyaamu NRP tooyaa la, a fanaŋ ye kuu doolu yitandi jee. A yitandi commissionolu la de, ko moolu miŋ ye a loŋ ko i be kasi buŋo to, i ɲanta siloo soto la le puru ka kartee fayi. Aniŋ duŋ fanaŋ na gofonoolu minnu be bankoo kaŋ, a ko kartee ɲanta fayi la wolu ye ne. A yitandi duŋ fanaŋ ko sabati dulaa aniŋ karaŋo, ka jiyo fanaŋ soto miŋ seneyaata, ko wo ɲanta jiibee la baake bankoo la luwaa bukoo kono le, bayiri wo niŋ hadamadiŋolu la ɲantoo le taata. Mister Idrissa Jallow, miŋ ye a loŋ ko doyinkoolu la moo le mu ate ti, a fanaŋ diyaamuta jee, a niŋ Baldeh la kumoo soota ɲoo kaŋ ne de. Daamiŋ ye a loŋ a ko i ɲanta ka a je ko moolu miŋ be kasi buŋo to, i se i bula puru i ye kartee fayi. Bayiri a ko kasi buŋo a maŋ ke moo wo moo taata jee, wolu mu moo kuruŋolu le ti. A ko bari i ka i samba jee le puru ka a je ko i ye miŋ ke, i kana wo ɲoŋo ke koteŋ. A naata ka a yitandi duŋ fanaŋ ko alkaaloolu aniŋ seefoolu, a ko kartee ɲanta fayi la wolu ye ne, bayiri wolu be siiriŋ moolu tooyaa la i la tundoolu to jee. Suwaibu Touray miŋ mu doyinkoo ti, a fanaŋ ye a yitandi duŋ ko de, moo wo moo ye a loŋ a wuluuta ɲiŋ bankoo kaŋ, a ko wo ɲanta banku diŋyaa soto la le. A ko duŋ fanaŋ ka jiyo soto miŋ seneyaata, wo fanaŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ a kummaata baake hadamadiŋo la baluwo to le. A ko bari niŋ moo ye moo faa ka a faa, wo ɲanta bo la bankoo la luwaa bukoo kono le. Ko i ɲanta wo joosee la miŋ na wo le mu, niŋ moo ye moo faa, i ye a soroŋ fo a siyo daŋo. Miss Dakota Kamasow, miŋ ye a loŋ ko PPP-nkoo le mu ate ti, i ko ate duŋ fanaŋ ye Touray la wo kumakaŋo ɲiŋ a sembentiyaa. A ko niŋ moo ye moo faa, i maŋ ɲaŋ na ka a faa. A ko duŋ i se a soroŋ noo le fo a siyo daŋo, bari i maŋ ɲaŋ na ka a faa, a fanaŋ ye wo fo. Ko Jaata kendeyaa la karoo la aniŋ ka jiyo soto miŋ seneyaata, ko wo kummaata baake hadamadiŋolu la baluwo to le, a fanaŋ ye wo yitandi. Ko Ousainou Darboe miŋ mu UDP la ɲaatonkoo ti, a fanaŋ ye a yitandi duŋ ko de, luwaa doo miŋ ye a loŋ ko i ye a dadaa 1997, a ko wo luwaa niŋ moo lafita ke la banku diŋo ti jaŋ, a ka waati jaŋ taa le, ko wo kuwo ɲiŋ i ɲanta ka a jiibee baake. A yitandi duŋ faŋ ko de, moolu miŋ ye a loŋ ko i be sabatiriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, anduŋ i lafita ke la bankoo diŋolu ti, ko wolu se sanji 7 ke noo le janniŋ i be banku diŋyaa soto la. Ko minnu ye a loŋ ko i naata i ye Gambia diŋo futuu, wolu sanji 3 ɲanta i taa la wolu la puru ka a je ko i se banku diŋyaa soto. Darboe ye a yitandi duŋ fanaŋ ko moolu miŋ be tubaabuduu, wolu fanaŋ ɲanta kartee fayi la le. Ko bari i ɲanta kartee fayi la peresidaŋolu dambaa le, a ye wo yitandi. Ko gofonoolu, wolu ɲanta ke la civil servantsolu le ti, Darboe duŋ fanaŋ ye wo yitandi. Mai Fatty miŋ ye a loŋ ko GMC la ɲaatonkoo le mu, ate duŋ fanaŋ diyaamuta ka a yitandi duŋ ko moo wo moo wuluuta bankoo kaŋ, ko ɲanta banku diŋyaa soto la le. A yitandi duŋ fanaŋ ko de, a ko duŋ, ate ɲiŋ Mai Ahmed Fatty, a tententa ka a yitandi duŋ ko banku tiɲaa, a ko feŋ ne ti miŋ ye a loŋ a ɲanta jiibee la baake. A ko duŋ fanaŋ basic and secondary education, wo le mu karaŋo la ɲiŋ duumankoo ti, ko moo bee ɲanta wo soto la le, a tara i maŋ koleyaa kuu wo koleyaa kuu soto wo karoo la. A yitandi duŋ fanaŋ ko tara dulaa de, wo fanaŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ a kummaata baake. Jaata kendeyaa la kuwo, a ye wo fanaŋ diyaamu jee baake. A ko wo fanaŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ a kummaata baake. Mai Ahmed Fatty ye wo yitandi. Biriŋ bota wo to, m baadiŋolu, hani bii Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala ko Gambia Tourism Board, wo le mu bundaa ti miŋ ye a loŋ ko i ka tubaabu luntaŋolu la kuwolu duŋ fanaŋ korosi bankoo kaŋ. Ko wolu le duŋ fanaŋ diyaamuta kibaari talaalu ye nuŋ koomantu naalakiloo baa kaŋ, ka a yitandi ko itolu la bundaa doolu bi jee, daamiŋ ye a loŋ ko yiriwandiri kuwolu le ɲanta ke la jee puru tubaabu luntaŋolu ye. Ko estate company doolu duŋ fanaŋ ye wo dulaa taa le ka a waafi moolu ma bankoo kaŋ. Miŋ buka EJ Investment, Dabo Jula aniŋ S&J Properties. Ko ɲinnu le mu company ti minnu ye a loŋ i be wo dinkiraalu to, anduŋ ate ɲiŋ bundaa ko i ye a fo i ye ne puru i se jee bula. Wo le mu dinkiraalu minnu be Tanje, Baato Kunku, Saɲaŋ aniŋ Tujereŋ. Ate ɲiŋ TGA ye a yitandi duŋ faŋ ko mansakundaa la dinkiraalu le mu ɲinnu ti. Bayiri itolu ɲanta dookuwo ke la wolu to le puru ka a je ko tubaabu luntaŋolu la kuwo se kidima aniŋ a se yiriwaa ate ɲiŋ bankoo kaŋ. GT Board i la alifaa miŋ mu Abdoulie Hydara ti, a yitandi duŋ faŋ ko de, kilometer 800 Niŋ wo be niŋ baa teema doroŋ, i si a loŋ ko wo mu TDA la dinkiraa le ti. Wo kamma la a ko compagnie wo compagnie bi jee, niŋ i maŋ jee bula, itolu duŋ fanaŋ be kiiti buŋo taa la le, puru ka a je ko wolu si kiitiyo ɲiŋ teyi i teema. A yitandi duŋ fanaŋ ko, kibaaroo doo finta kibaari kayitoo bala miŋ ye a yitandi ko, itolu ye EJ Investment, i ko wolu maŋ TDA la kenoo soto miŋ be Saaɲaŋ. I ko a ye wo kuwo ɲiŋ duŋ fanaŋ bayi le, a ko wo kumoo ɲiŋ, kibaari talaa ye a fo ɲaamiŋ, ate ko a kumoo ɲiŋ maŋ dantee wo ɲaama. I ko a ye wo kuwo ɲiŋ duŋ faŋo bayi baake, ko a ye a yitandi ɲaamiŋ. Standard Newspaper la kibaari talaa miŋ mu Umar Bah ti, wo fanaŋ ye a yitandi duŋ ko de, ate biriŋ a be ɲiŋ Alfaa interview kaŋ, a ka a la kumakaŋo ɲiŋ taa le de. A ko a ye miŋ fo a ye, ate duŋ ye wo le safee. A ko woto duŋ ɲiŋ Alfaa be miŋ ke kaŋ wo le mu, puru ka a je ko a si ate too kuyaa noo ɲaamiŋ, ka a la journalism career ɲiŋ puru ka wo tiɲaa. A ko bari biriŋ ate be wo kumakaŋolu ɲiŋ duŋ faŋo taa kaŋ, ko moo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a be Voice Newspaper, wo a keta wo ɲaa la le, anduŋ wo ye a kuwo ɲiŋ duŋ faŋo seedeyaa le. Wo kamma la a ko ate ye miŋ safee, wo le mu tooɲaa ti. Ko bayiri itolu, ate ɲiŋ Mister Hydara, wo le ye a fo ko EJ Investment, wolu i daa maŋ tara Saaɲaŋ na wo kuwo to. Ate ɲiŋ Umar Bah ye a yitandi ko a la kumoolu taa le, anduŋ a ye a taa ɲaamiŋ, a ko a ye a saata wo le ɲaama, a ye wo yitandi Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, hani bii Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala, a yitandi duŋ ko moo naani minnu ye a loŋ ko i ye i la kiitiyo teyi, ko itolu ɲanta sanji 10, i ɲanta wo le ke la buŋ jawo to, ate wo Angleterre bankoo kaŋ. A yitandi duŋ faŋ ko ɲinnu la ɲiŋ kiitiyo naata waati sutuŋ koolaa kabiriŋ i boyita moo doo kaŋ miŋ ye a loŋ i ko a ka ɲaamoo le julayaa ate wo dinkiraa ɲiŋ to. A yitandi duŋ ko Tasiru Jallo, miŋ siyo be sanji 29, Gambia diŋ ne mu. Aniŋ fanaŋ i ka a fo miŋ duŋ fanaŋ ye Ɲaŋa Sow, i ko ate be sanji 13, Abubakar Silva, sanji 32, Kelvia Magadi, aniŋ Kawsu Sise. A yitandi duŋ faŋ ko ɲinnu i bee tafawuta, i ko i ye ɲiŋ kendiŋo ɲiŋ muta ka a faa ate wo Angleterre bankoo kaŋ. Ko wo le ye a tinna duŋ fanaŋ i ye itolu la kiitiyo teyi, ko i ɲanta sanji 10, i ɲanta wo le ke la buŋ jawo to, kabiriŋ i baarata kuu la miŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa foota ɲoo ko ate wo dinkiraa ɲiŋ to. Kiiti buŋo banta, ko i naata ka miŋ faata, a baarimusoo ye a ɲininkaa, a kuwo ɲiŋ be itolu bulu ɲaadii le. A baarimusoo duŋ ye miŋ yitandi wo le mu ɲiŋ ti, a kuwo niikuyaa warata itolu fee baake. Bayiri ko i ye ɲiŋ faa ɲaamiŋ, a faaɲaa jawuyaata baake. Anduŋ fanaŋ a ye musoo le tu a kooma. A la wo musoo duŋ fanaŋ baluuɲaa, i ko wo ka i miira baake, anduŋ wo ye i sunu baake duŋ fanaŋ. I ye a yitandi duŋ faŋ ko de, ate ɲiŋ kuwo, i ko a keta niikuyaa baa le ti ate wo dinkiraa to. Bayiri ko ɲinnu ye ɲiŋ muta le ka a soo, soodulaa 13, i ko i ye wo le ke a bala janniŋ i be a bondi la ɲiŋ duniyaa. A yitandi ko prosecutor miŋ diyaamuta wo kiiti buŋo ɲiŋ to jee, a ko ɲinnu ye ɲiŋ feeree siti le. Bayiri biriŋ i taata jee, doolu taata niŋ bundaa la, doolu taata niŋ kooma la puru ka a je i si duŋ noo ɲaamiŋ puru ka ate ɲiŋ kendiŋo ɲiŋ faa, i lafita miŋ ke la i si wo ke ate wo dinkiraa ɲiŋ duŋ faŋo to. A yitandi duŋ faŋ ko de, poliisoolu minnu ye a loŋ i be wo dinkiraa to, wolu bee ye a yitandi ko ɲiŋ gaŋolu de, moolu miŋ ye a loŋ ko itolu le boyita ɲiŋ fondinkee kaŋ ka a faa, ko moolu le minnu ye a loŋ ko i ka ɲiŋ ɲoŋ kuu siifaalu siti le. Anduŋ a ko ɲiŋ duŋ faŋo, i ye a siti le puru ka a je ko i si ɲiŋ siiramaa waafilaa faa noo ɲaamiŋ. A yitandi duŋ ko de, i ye i la kiitiyo teyi ko itolu de, i ɲanta sanji 10, i ɲanta wo ke la buŋ jawo kono le, aniŋ fanaŋ i ye tuumi bundaa doolu duŋ fanaŋ na, miŋ ye a loŋ ko i ɲanta wolu duŋ fanaŋ bee ke la buŋ jawo kono le, ko i ye a yitandi ɲaamiŋ. Bari a yitandi duŋ faŋ ko de i ye a faa faaɲaa jawu baa le la, anduŋ a baarimusoo de, wo ko ɲiŋ keta i niikuyaa niŋ sunu baa le ti, ko Standard Newspaper la kibaari talaalu ye a yitandi ɲaamiŋ. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, hani bii Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala, i ye a yitandi duŋ faŋ ko lawyer doo miŋ ye a loŋ ko a ka hadamadiŋolu la ɲantoo ke la ate ɲiŋ bankoo kaŋ, i ka a fo a ye ko Lawyer Hassan Martin. I ko ate le duŋ fanaŋ ye kumandiri ke Gambia diŋolu bee la puru i si bula President Adama Barrow la National Development Agenda kooma. Wo le mu a ye ŋaniyoo miŋ soto puru ka ɲiŋ bankoo dedaa, Gambiyanoolu si bula a kooma ka a faasaa. A ko duŋ fanaŋ i si President Adama Barrow bula puru a ye sanji 5 ke, ko bayiri sanji 3 wo te ke noo la ate ɲiŋ bankoo kaŋ. I ko ate ɲiŋ Martin faŋo a pareeta nuŋ puru ka a daa duŋ ɲooboriŋo doo to miŋ keta nuŋ meeyolu teema ate ɲiŋ Kanifing Municipal Council. Bari ko biriŋ a ye a je kuwolu bi taa kaŋ ɲaamiŋ, ate naata kullaa baayi. I ko ate wo kee, wo le be diyaamu kaŋ hani bii, ka a yitandi duŋ faŋ ko President Adama Barrow, Gambiyanoolu ɲanta loo la a kooma le puru ka a faasaa. I ko a la ɲiŋ kumakaŋo a niŋ Standard Newspaper la ye a talaa ɲoo teema. A ko puru democracy tooɲaamaa ye soto noo, a ko fo i si President Adama Barrow bula a ye sanji 5 sii ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Ko bayiri bankoo be soora jawu le. niŋ i ko puru sanji 3 kuwo be koleyaa la baake. A ye a yitandi duŋ faŋ ko sanji 3 ɲiŋ a kuwo sutiyaata baake. Ate duŋ fanaŋ ye wo yitandi Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala. A naata tenteŋ ka a yitandi duŋ ko de Gambiyanoolu i ɲanta bula la transitional government nooma le. Wo le mu ka a je ko mansakundaa miŋ be siiriŋ ye sanji 5 ke ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Bayiri a ko coalition mansakundaa wolu ye moolu fail le. Wo le mu wolu bota moolu koto le. Aniŋ fanaŋ wo MOU i ka miŋ fo a ko i ye wo bula jiyo kono le. Wo kamma la a yitandi ko Gambiyanoolu ɲanta bula la President Adama Barrow nooma le puru ka a faasaa fo sanji 5. A naata tenteŋ ka a yitandi duŋ ko, a moyi ko moo doolu be finti la December karoo puru ka a je President Adama Barrow ye jii niŋ sanji 3 timmata. A ko wolu ɲanta wo kuwo landi la le. Ko puru democracy ye soto noo aniŋ kayiroo ye soto, fo i si President Adama Barrow bula a ye sanji 5 ke ate ɲiŋ bankoo kaŋ. A yitandi duŋ faŋ ko de, President Adama Barrow a ko ate le mu Gambia la ɲaatonkoo ti. Woto ɲaatonkoo miŋ ye a loŋ ko a be lafiriŋ puru ka bankoo samba ɲaato, a ko moolu ɲanta bula la wo nooma le puru ka a faasaa hani a tara i niŋ a maŋ tara kuu kiliŋ. A yitandi duŋ ko President Adama Barrow a ko independent president le mu. Wo le mu niŋ kuu mu a loota independent wo tooyaa la. A ko woto duŋ a ɲanta moolu tomboŋ na minnu ye a loŋ ko i ye dookuwo noo le aniŋ i ye miiroo soto ɲiŋ bankoo ye. A ko fo i bota APRC le walla UDP, i ɲanta ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a londoo niŋ a keseyaa soto puru ka dookuwo ke ate ɲiŋ bankoo ye. Wo kamma la a yitandi duŋ ko Gambia diŋolu ɲanta bula la President Adama Barrow nooma le puru ka a faasaa, i ko a ye wo yitandi Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala. A yitandi duŋ faŋ ko de, puru sanji 3 kuwo be koleyaa la baake bankoo kaŋ jaŋ ne. Wo le ye a tinna ko Gambia diŋolu, i ɲanta President Adama Barrow buuɲaa la, aniŋ fanaŋ i ɲanta bula la a nooma le puru ka a faasaa, ka a je ko a ye ɲiŋ sanji 5 ɲiŋ timmandi bankoo ɲiŋ kaŋ. Standard Newspaper la kibaari talaalu ye wo yitandi. N baadiŋolu, saayiŋ n bi naa taa la niŋ Daily News la kibaari kayitoo la miŋ be n bulu jaŋ. Biriŋ bota wo to, n baadiŋolu, n si tenteŋ ŋa jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo la miŋ ye a loŋ ko ŋa wo le bondi Voice Newspaper la kibaari kayitoo bala, ali sakatu, Daily News la kibaari kayitoo bala. A yitandi duŋ faŋ ko de, alifaalu minnu ye a loŋ ko i be Ombudsman, Ombudsman wo le mu bundaa ti jikala teelu ka taa daamiŋ puru ka i la wasiyo futandi jee. Wolu le duŋ fanaŋ niŋ dipitee doolu kacaata, ka a yitandi i la duŋ faŋ ko de, itolu la bundaa i be koleyaa kuu baa le soto kaŋ. A yitandi wo kacaa ɲiŋ kono, ko jii kuwo mu itolu la koleyaa kuu baa le ti, aniŋ duŋ fanaŋ sabati dulaa, i ko wo mu i ye koleyaa kuu baa le ti. I la ɲaatonkoo miŋ ye a loŋ ko wo le be itolu fanaŋ ye jee, wo le fanaŋ ye wo wasiyo ɲiŋ futandi ate wo dipiteelu la minnu futata i la bundaa to miŋ be looriŋ Bakau Saatee kono. A yitandi i la jee duŋ ko Kerewan i la bundaa miŋ bi jee aniŋ Mansakonko, a ko moolu miŋ be dookuwo la jee i maŋ sabati dulaa soto, wolu be sabati kaŋ gofonoo la dinkiraalu to. Anduŋ a ko i be luwaasoo doo fanaŋ joo kaŋ Basse, puru ka a je i la dookuulaalu si tara noo wo to. Ko ɲiŋ bee mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a be batandi kaŋ baake i la dookuwo ɲiŋ kono le. Fatou Njie Jallow ye a yitandi ko Ombudsman de, a ko i la bundaa miŋ ye a loŋ ko a be i bulu, i la headquarters, ko i la hooloo doo bi jee niŋ i ye mitiŋo soto i ka a ke wo le to. I la ofisoo doolu duŋ faŋo bi jee, ko ofisoolu dooyaata baake ko a ye a yitandi ɲaamiŋ. A ko i la tabiridulaa doolu faŋo bi jee, i naata wolu faliŋ ne puru ka i ke ofisoo ti, bayiri dookuulaalu siyaata ofisoolu ti. Wo kamma la a yitandi ko i be koleyaa kuu baalu, i be wolu le taki kaŋ i la bundaa to. Njie ko kabiriŋ 2012, itolu faamata deemaaroo soto la ka bondi mansakundaa bulu. Ko motoo miŋ ye a loŋ ko a be i bulu, moto koto baalu le mu minnu be i bulu i la wo bundaa ɲiŋ to. A ko a maŋ mee duŋ faŋo i ye moto fula saŋ. Bari wo moto fuloolu ɲiŋ a ko maŋ i la dookuwo duŋ faŋo bee ke noo. Bayiri a ko niŋ i ye Region 3 jiibee, motoolu miŋ bi jee i ye sanji 5 ke le saayiŋ i maŋ wo motoolu ɲiŋ faliŋ. Ko motoolu be batandi kaŋ baake ate wo dinkiraa ɲiŋ to. Ate ɲiŋ Deputy Ombudsman, a yitandi duŋ faŋ ko i be koleyaa kuu baa le kono niŋ a naata i la dookuulaalu duŋ fanaŋ na karoo la. Ko wo fanaŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ a be batandi kaŋ baake i la bundaa to. Wo kamma la a ye ɲiŋ alifaalu kumandi puru i si i la kuwolu korosi ka a jiibee ɲiŋ bankoo kaŋ de. Bayiri itolu be koleyaa kuu baa le kono. Biriŋ bota wo to, n baadiŋolu, Daily News la kibaari kayitoo bala hani bii, a ye a yitandi duŋ faŋ ko musoolu minnu ye a loŋ ko wolu le be Sukuta aniŋ Kampala, West Coast Region, wolu le duŋ fanaŋ be niikuyaa baa kono, tuma la miŋ ne ko mansakundaa miŋ be siiriŋ ye koo dii itolu la le, i maŋ tara i maakoyi kaŋ i la naaku dookuwolu to ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Musoolu minnu ye a loŋ ko i be garden dookuwo la ate ɲiŋ West Coast Region, i ko musoolu minnu ye a loŋ ko wolu le be Senegal, wolu maŋ fisiyaa itolu ti anduŋ i mee noo dookuwo duŋ fanaŋ na de. Ko bari wolu ye deemaaroo le soto ka bondi i la mansakundaalu bulu. Bari i ko Gambia, i la mansakundaa meŋ ye a loŋ ko a be siiriŋ, a maŋ tara deemaaroo dii kaŋ musoolu la puru ka i faasaa i la naaku dookuwo to ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo kamma la i ye a yitandi duŋ ko musoolu niŋ i ye dookuwo ke, i ko i ka a waafi daamiŋ na a daa ka dooyaa baake. Bayiri moo doolu le ka naa jee minnu ye a loŋ i ka i la feŋolu saŋ i bulu, wolu fanaŋ ka taa ka a seŋ kaŋ waafi. Musoolu ye a yitandi duŋ fanaŋ ko, i ka i la feŋolu maabo daamiŋ, i ko wo fanaŋ te i bulu. Wo ye a tinna duŋ faŋo niŋ i ye feŋolu kati, i ka tara hawujariŋ puru ka a je feŋolu se waafi noo ɲaamiŋ, i ye wo duŋ yitandi. Daily News la ɲiŋ kibaari talaa miŋ taata murummuruŋo la puru ka musoolu la dookuwo jiibee ɲiŋ tundoolu to, ate fanaŋ ye miŋ safee wo le mu ɲiŋ ti ko a niŋ musoo doo kacaata Sukuta, i ka a fo miŋ ye ko Fatou Bojang. Ate ɲiŋ Fatou Bojang ye a yitandi ko itolu la sotoo ka dooyaa baake ɲiŋ naaku dookuwo kono le. Bayiri a ko minnu ɲanta loo la itolu fee puru ka i maakoyi, wolu maŋ tara i maakoyi kaŋ. Ko niŋ i ye a jiibee jiikuwo faŋo mu itolu la koleyaa kuu baa le ti, marali dulaa fanaŋ mu i la koleyaa kuu baa le ti. Ko ɲiŋ musoo miŋ ye a loŋ ko a siyo be sanji 45, a ko itolu ka i la dimbaalu balundi ɲiŋ dookuu dulaa le. Ko bari saayiŋ teŋ i be koleyaa kuu baa le kono, ate duŋ fanaŋ ye wo yitandi. Ko bayiri niŋ i naata a jiibee musoolu bee te taa noo la Serekunda puru ka waafiroo ke jee. Wo kamma la a fanaŋ ye kumandiri ke mansakundaa la puru i se loo musoolu fee ka i maakoyi. Surtout minnu ye a loŋ ko dookuulaalu le mu i ti, i be dookuwo la naakuwo to. Fatou ye a yitandi duŋ faŋ ko de, itolu i se dookuu jamaa ke noo ate ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Ko bari niŋ a ye a tara i ka dookuwo ke, moolu ka naa ka a saŋ i bulu niŋ daa la miŋ maŋ beteyaa. A ko wo be itolu fanaŋ na dookuwo koleyandi la i bulu baake. Aniŋ fanaŋ niŋ i ye dookuwo ke, i maŋ maabo dulaa soto, a ko wo fanaŋ be i la dookuwo murundi la kooma le. Kadi Sano miŋ ye a loŋ ko a be Kampala gaadinoo le to, ate fanaŋ diyaamuta ka a yitandi ko i be dimindaa baa le kono saayiŋ teŋ. Bayiri a ko i la dookuwo be koleyaa kaŋ i bulu baake ate wo dinkiraa to. A ye mansakundaa duŋ fanaŋ tuumi ko i maŋ tara looriŋ musoolu fee ka i faasaa, surtout minnu ye a loŋ ko i be dookuwo la naakuwo to. Wo kamma la a ye a yitandi duŋ ko musoolu, niŋ i ye dookuwo ke, i ɲanta domondiŋo miŋ soto la jee, ko i buka wo domondiŋo ɲiŋ duŋ faŋo soto noo. Ko wo keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be i batandi kaŋ, aniŋ a be i toora kaŋ baake, ate Kadi ye wo yitandi. Kadi duŋ ye a yitandi duŋ faŋ ko de, niŋ i ye dookuwo ke, moolu ka naa ka a saŋ i bulu. A ko duŋ fanaŋ, niŋ i ko i be feŋolu bondi la i la gaadinoolu to puru ka taa ka a waafi, wo duŋ fanaŋ ka i batandi baake, a ye wo duŋ yitandi. Wo kamma la a ye Barrow mansakundaa kumandi puru i se loo musoolu fee ka i faasaa ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Tuure Jaata miŋ be Sukuta, a yitandi duŋ ko musoolu de, i be kumandiri ke kaŋ mansakundaa la puru i se i maakoyi. Bayiri a ko itolu miŋ be naaku dookuwo la, mansakundaa ɲinata i la le, a maŋ tara looriŋ i kooma puru ka i faasaa. Ko i la domondiŋo miŋ ye a loŋ ko i ka wo le soto, i ka wo le dundi ɲiŋ naakuwo to. Bari a ko wo la duŋ fanaŋ i buka naa feŋ soto jee. A ko ɲiŋ duŋ, ɲiŋ gaadinoo to, itolu duŋ fanaŋ ka baluu wo le to, i ka kuu jamaa duŋ fanaŋ ke noo wo le to. Kuma la sutuyandi kamma doroŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye kumandiri ke mansakundaa la puru i se loo i kooma, ka i faasaa ɲaa siyo duŋ fanaŋ bee ɲaama. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, n se tenteŋ ŋa jiibiri ke ɲiŋ kibaaroo la miŋ ye a loŋ ko Daily News le ye a safee hani bii. A yitandi duŋ ko moolu miŋ ye a loŋ ko itolu le ka tara looriŋ ate wo black market. Black market wo le mu wo dinkiraa ti miŋ be Serekunda. I ka a je ko fondinkee jamaalu ka tara looriŋ jee, doolu bi jee mobileolu ka tara i bulu, doolu bi jee headphoneolu se tara i bulu, doolu bi jee samatoolu walla baagoolu. I ko Daily News la kibaari talaalu taata futa wolu le duŋ fanaŋ na ka i ɲininkaa, itolu be i la baluwo ke kaŋ ɲaadii le ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. Fondinkee jamaalu ye a yitandi ko de, itolu la wo dookuwo de, a ye i maakoyi baake le, puru ka a je ko mansakundaa ɲanta dookuwo miŋ dii la i la ka wo talaa ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. I ye a yitandi ko i niŋ Umar Siise kacaata, miŋ ye a loŋ ko Busumbalankoo le mu, bari somondaa wo somondaa ate fanaŋ ka taa wo marisee ɲiŋ to. A ko mansakundaa te dookuwo dii noo la fondinkeelu bee la ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo le ye a tinna itolu duŋ fanaŋ taata puru ka waafiroo ke i la mobileolu minnu ye a loŋ ko i ka wolu le soto ate ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ko ate ye a la karaŋo ke Muslim Senior Secondary School le, anduŋ a ye certificate soto miŋ forta. Bari a ye a je ko a maŋ dookuu soto. Bayiri a ko jaŋ niŋ i be moolu taa la dookuwo la, i ka baadiŋolu dammaa le taa. Wo kamma la a ko a ye a je ko dookuu sotoo koleyaata a bulu, a naata taa ɲiŋ marisee to puru ka ɲiŋ mobileolu waafi, puru ka baluwo ɲiŋ soto noo. Bari a yitandi ko biriŋ a ye dookuwo daamuta wo marisee to de, a ko a ye baluu ɲimmaa baa, a be wo le kono saayiŋ teŋ. Anduŋ a ye moo jamaalu fanaŋ, a ko a be wolu le karandi kaŋ mecoo ɲiŋ na, puru ka a je wolu fanaŋ se baluwo kendemaa soto noo. Ko moo luulu minnu ye a loŋ ko fondinkeelu le mu i ti, i bee be dookuwo la ate le koto. A ko ɲiŋ marisee le wo duŋ siyaa ma. A yitandi ko moolu miŋ be ɲiŋ marisee to de, i be baluwo le ɲini kaŋ jee, a ko duŋ, business wo le mu julayaa niŋ safaaroo ɲiŋ, a bi taa kaŋ a ɲaama le. Umar Jammeh miŋ ye a loŋ ko Talendinkoo le mu, a fanaŋ ka taa jee, i ko ate ka mobileolu le waafi. A ko i ye ate bondi nuŋ Sweden bankoo le kaŋ, i ye a samba naŋ bankoo kaŋ jaŋ sanji 6. A ko bari biriŋ a bi jaŋ nuŋ, kuu maŋ diyaa a bulu. a ye dulaalu bee maa, a maŋ dulaa soto a bi taa la daamiŋ. Ko wo le ye a tinna ate duŋ fanaŋ naata taa ɲiŋ black market. A la mobileolu a ka munnu soto, aniŋ headphoneolu niŋ feŋ koteŋolu, a ka wolu le waafi puru ka baluwo soto noo. Ko bari alhamdulillah, saayiŋ a ka baluu kende baa, a ka a koo le soto ɲiŋ mobileolu niŋ headphoneolu to, a ka munnu waafi teŋ. Ko a ye dookuwo siyaa a ma, aniŋ fanaŋ a be moo doolu maakoyi kaŋ munnu ye a loŋ ko i si dookuwo ke noo puru ka i faŋo maakoyi ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Umar ye kumandiri ke Gambia diŋolu la munnu be tubaabuduu, ka a yitandi ko niŋ i maŋ taa tubaabuduu i te feŋ soto noo la bankoo kaŋ. A ko hani, a ko i si a soto noo ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. Abdullahi Bari miŋ ye a loŋ ko ate le mu Umar Jammeh la apprenti ti, a fanaŋ ko ɲiŋ marisee ye itolu maakoyi baake, a ko a ye baluwo soneyandi itolu bulu le. A ye a yitandi duŋ faŋ ko i ka ɲiŋ feŋolu miŋ waafi, a ka a ke itolu maakoyi baake, ka a yitandi ɲaama ko anduŋ itolu dambaalu duŋ faŋo maŋ tara jee, bari fondinkeelu doolu ka tara jee musoolu la karoo la, aniŋ kambaanoolu la karoo la, wolu bee ka tara jee puru ka baluwo le ɲini ate wo dinkiraa to. Abubakar Sose miŋ ye a loŋ ko mobile waafilaa le mu ate fanaŋ ti, a ye julayaa niŋ safaaroo ɲiiɲandi baake ate wo Serekunda black market le. A ko niŋ i ye a jiibee itolu miŋ ka taa jee de, i ka mobileolu le waafi puru ka i la baluwo soto noo. Wo kamma la a ye a yitandi ko poliisoolu munnu duŋ fanaŋ ka i batandi wo dinkiraa to, ko poliisoolu ɲanta wo kuntu la le, i maŋ ɲaŋ na ka i toora ka i batandi. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, Daily News la kibaari kayitoo bala hani bii, i ko Miss Amie Fabure miŋ ye a loŋ ko ate le mu minisita ti miŋ ka jiibeeroo ke senoolu la kuwo la ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko i ka depansoo miŋ dundi daafeŋolu la kuwo to niŋ kuuraŋo ye i maa, a ko a ka taa le fo dalasi kodoo miliyoŋ 501. I ko a be ɲiŋ kumoo fo kaŋ beŋo doo le to, i ye miŋ ke Judubay hoteloo doo to, i ka a fo daamiŋ ko Baba Resort. Anduŋ i be miŋ jiibee kaŋ jee nuŋ wo le mu daafeŋolu niŋ i saasaata, i be i la kuwolu jaara noo la ɲaadii, i ko i be wo le jiibee kaŋ nuŋ aniŋ Veterinary Council Act 2000 i ye miŋ dedaa, wolu le mu kuu ti munnu ye a loŋ ko i ye a jiibee. Ɲiŋ Fabure ye a yitandi duŋ fanaŋ ko naafulu jamaa, wo le ka duŋ puru ka daafeŋolu daaɲini ate ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. M baadiŋolu, ko ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, kibaaroo doo be m bulu miŋ ye a loŋ ko ŋa wo le bondi ali ye Point newspaper la kibaari kayitoo bala, miŋ be dendiŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ GT Board la, GT Board ye miŋ yitandi Point newspaper la kibaari kayitoo bala, saayiŋ n si taa niŋ wo la.